Маршал душуг дешер хой. Таханлер урок мамакай Муаммадан тамасях مغنش ديشرت يوليريوس مارشال دوشيك حمصر ناقوستي دي خيلة إيرس خيلة أتقيلة شو خوشي شو إيز دغيلقش دايميخ كبيزنبو برت بلوش قولدلر صدقنا خزنيو دالوي إيزج غيلقش بيزمت مرزوانت دي خيل شو ديشر خوي وين مخاقر نوخشي ميت شدو إل بيلدل ديخ كندوهر شو وي ميخ داس بيتر تربية موت شارلور بات أيمر بات قيش أو موت خيش بيدي عدو شي موت داتسن يأمور نيس دات ويدوزلح نوخشي موت بيتر وتميت خزل يوزيتر إذا دوق سوختو ديشر خوي هنتا ويازدر خوش إسبيح يازدش ديشنشت تامو نوخشي موت خليت بيت يوشريري وين بيت موت ديشوين زكريا بيت ماتية مال خلي واخ دشو دار خلي قون دشو ريتس خلي توق دشو نين ماتش أخدو حخلر دشو بيت ماتا قطع تجعدي ويمات يهزد حال دلوش ميرز خلر دي ريز خيل هنتا دايمانش уроке وي предложений тейп нашкарлехар ويتغنى لامنن خياج مونشكاحا بيلغاليوخاريو итайпнаш. Хинца халгар предложение. Хайю шерервайн. Ешел Хамза. Стенна ходяш бухалам. Хахтарам предложение. Хахтарам предложение. Чехкенга. Хахтарам харкю. Чехкенга. Хахтарам харкю. Шо предложение? Хайю шерер. Ну мама, да ешел вайн. Аслар беш бук уезан ам. Дийтеран предложению чеккенгат адамбу. Нисду. Кол предложение. Хайю шерервайн. Ешел Сулим. Хун ашба إذا خاطرن предложению чеккенга хахтарам харкю. Нисду. Хахтарам харкю. Абу Бакар, да ешел вайн юал предложение. Техна луш бу ибиса. إذا дийтеран предложению чеккенгат адамбу. Нисду. Кол предложение. Хайю шерервайн. Муха шурахи хахтарам предложению чеккенга хахтарам харкю. Нисду. Хахтарам харкю чехкенга. Тихар предложение. Хайю шерервайн дешерхой. Сулим, да ешел вайн тихар предложение. Туна регуш хиллал три إذا أيضاً предложению чеккенга أيضاً харкю. Дешерхой. Вай карлеха предложение тайпнаш. Махас чулатсан бу хока могни. Лам бу бохцу قويزن أملر بيش ديشر خوي شون خاي قويزن لام إمي شعبو تيجا خيلي شوختا حمزات حخيل شختر دو تيجا دي تحتون هو غير هون تيجا سهلا تيجا تداه ست تيجي دادقني تيجا ني خستو دي متكشين بيش لوز متكشين أو خزر خزدو تيجا ديشر خوي إمتكش ني شاردين ني شتودين وين إدغ أتخلت كياتشتين دايتين يو إمتكش دي ريز خيل تut أخادز قحوك شان إمتكش بيرشنا بقشارنا صدع كياتشين عالم أدم سن دين خلر وي لردر وي خيش لردر اشتين لهتر إذا وي دي قردو وي خادزة دالم الله حتut قحوك قردو Дешер хой, вы рогер урок лериню предложений кюарт межинаш. Вайн маха ара предложений шинтобни ело кюарта за межинаш. Кюарт межинш уж предложениях подлежащие сказуемые ее. Предложениях сказуемые шехлят дюч кюарт межинах подлежащие ол. Вай хинца хо предложенияшка билгалёхкарю подлежащие. Халгар предложения хава дик дюэщу мила хава ко предложения подлежащие до. Мархи кан институте яхдез хин марх ко предложения подлежащих до. Хедина вуну хаз яздаха ханна хедина ко предложения подлежащие до. Дешерхой
подлежащий بخيء دوجر عليه تشخل إذا تيرنيك دوجر تيرنيك دولنيك لورج ديريك ميتيك دوجر شكاليل подлежащий تير خاطرش ميلا هو ملش حينا ستينا حنا ستينا ха сте ханга стенга вы еще инс предложение шкаха толларду хохмасал шкавенго грамматически подлежащий логически подлежащий цунахкиет хаусардувай зурмнах декар шоуд декараху шоуда шоуда цельник дожер алячдол грамматически подлежащий ду шо предложение ненч о сагатлор ши цабевачк антан сагатлор хен нен из-за логически подлежащих хол долник дожер алячдол дел хо предложение нан шибер хоми хет ханна нанна лург дожери алячхалари терра логически подлежащих лилил. Бастиен малхо еухо кезгло ло сте малхо из-за дирик дожери алячду логически подлежащий. Дик бах дик балора ханга дега из-за метигник дожери алячду логически подлежащий хол. هنسا خيش أميل دا وخلاء ترلو تيردشن معنيح إيش خلاح مثلا تو سيخ جوه بلور لورا ها تو بوهق تيرميت دوشدو تو نخلا подлежащий جيمачу не битира ха جيمачу إذا لا أميش билгалдашах قالدل подлежащий предложение подлежащих лет дует Кёртч меженах сказуемо ол. Чин хатташ худа хухила. Хинца хо предложенияшка сказуемеш билгалда хаусардувай. Баст боохчмах махкара ол хазар садогу худо. Садогу сказуемо хол. Шо предложение? Ох классе хаздицар дишир, ох худир дишира хо предложение сказуемо ду. Коа предложение? Дешер хош экзаменш дика далурю. Худирду далурю о предложениях сказуемоду. Дешерла хинца шугенца предложение шкар кёрт меженш билгаля хаусардувай. Хинца халхар предложение кёрт меженш билгал хайохар ервайн. Амин. Ешел вайн предложение. Вахаш шевеш ехат яздера. Худера яздера сказуемоду. Яздера ха вахас подлежащий. Нисду. Инца, шо предложение кёрт меженш билгал хайохар ервайн. Амин. Вахаш шевеш ехат яздера. Худера яздера сказуемоду. Яздера ха вахас подлежащий. Нисду амин. Нис билгалеха вайн кёрт меженш. Шинца, шо предложение хайошар ервайн. Амин. Ешел вайн шо предложение. Ваша рала институт я дюшушу. Худешу дюшушу сказуемоду. Дюшушу мила ваша подлежащий. Нисду. Куал предложение хайошар ервайн. Керим, да ешел авайн куал предложение. Из-за кеста каникулшка цао гуру. Худиду. Вогуру из-за сказуемоду. Вогуру мила из-за подлежащий ду. Подлежащий ду. Нисду. Когда предложение хайошар ервайн. Сулим, да ешел вайн предложение билгаляхал кёрт меженш. Вайхас киехтат дю хурашин чери леца майри да. Худор дю хурас сказуемоду. Дю хураха вайхас подлежащий ду. Нисду. Майри дар дю хурк вахс. Нисду. Яхали предложение хайошар ервайн. Хамза, да ешел. Интане лехна цу айнаш йол меттигаш. Худина лехна сказуемоду лехна ха цу подлежащий ду. Нисду дешерха, нис билгалдехаш кёрта меженшко предложение шкар. Хинца хайдар сюек айнаш хую хайвайн. Мичахут айнаш. Хиствашка дешерха. Вай вахдохшдол хин دحلويا ويشن باست ليش مت كيتشوق ميالك أرجوخي ما ديزي وين ليش خينا ديزي تنخا قول دل خنخ وي أيم أول هنت ديشر خوا هق أولش نيقيرا خاطرش نجوتلوش ترديش نشدال وردق وي
Халгар предложение хаюшерир вайн. Самир, да ешел халгар предложение. Жима чуханна кантана массарел духше де давезер. Нисду Ханна кантана ши де давезер. Хинца шо предложение юшерю вайн Абу Бакар. Юха ойлане елира мила нано. Юха ойлне елир мила нана. Нисду на даим ойлнышка мою вайдахар tudеш хаздеш. Шадол массухуман ойле ешек наню нис бог. Хинца кол предложение хаюшерир вайн. Керим, да ешел? Рашлай наук сих школе дуалхуждара мульш бераш. Нисду, дешерхой, гашлайн я бог, и милон я бог айвайн. Гашлайн богага, гаш адама лилшбол, не абоиз. Хинца, хер красворд коучерца, садан минуч ирюк вай. Халхар са хаттар хердушюк, ашатун жуаплурду. Гоуран мачую. Алал? Бергю. Дешерхой. Багар я оушбол рис. Алал Сулим? Церг. Нисду. Кверт ладу меже. Нурмамад. Лерг. Лерг. Маш будет сагалмат. Амин. Гезг. Эм рис. Алал Хамзат. Герз. Хинца цахетал метал душуг. Мюхмачу церга кечеш кугар дацаюак шерг. Хаэдер сюг. Алал Сулим. Изаланду. Нисду. Дешерхва лан хую хайшун. Сулим сам эйла из ланду эл. Лан иза гоури куги бухтугш до эчках кеч дуая тюна бергш яцаялит. Вай халха шер ниш мацахил тулгни шла цутеха гоури куги бергш ялуш шла цунде цбухтугш шла и лан. ديشر تانليش أروك يعوي كورت ميجينش بالغاليخا تيرج جواب دلا أيما هنسا تجيم نوختي خل برت قالر اللي قيدر دوي وين مخاطر تيب جانش شو فولكلور تير بيلمي تيرنش دو خلقو قلن تير أفتر ووتي وين خا هنسا أسا جيم تير ديشر دوشون لدور دوش تستق خلا بازر يت بوحك وخان تموت إبي أن خيتن قنق هريت ديغن مجيم بوحا ديغن بلا خان باتعون هر جيم وي شور ميالوقو شين قالي تريولي يول أعقرات يسجم تقبازر هون بالين أحر وو بول ديل بالينق يلا جاب ديل يهت بولشو ديشر خوي ادني ميلخ آمل قوين قطيرنيح وين قزع أضمغو وين قطيرنا جو دوغت أنا. دوغت أنا. أدمل بوخ سين ميخليخ مو قيتش ديشر خوي. إذا غلق أزدنغاليو ناخت ليرمي تيش ميخلاردو إشتا ناخ دوغلازر چلوت سين ميخليو إز. ديشر خوي أدمل دوغت أنا الله أخشنت إيتلوي إز. تأيتلو. هين تحقيق اللي ديشنش ديشر دو أشون. أخشنخ إيتلو ميانج أم تأيتلو غنابرش أخشنخ إيتلو سحت أم تأيتلو خان أخشنخ إيتلو أمت أم تأيتلو حيقل أخشنخ إيتلو هسم أم تأيتلو ديوزل أخشنخ إيتلو مونش أم تأيتلو مكشل أخشنخ إيتلو بلخ درج أم تأيتلو نيخ لارم أخشنخ سمو داقلو أم تأيتلو إرس أخشنت إيتلو حلروا ستق أم تأيتلو دوحتغ أخشنت إيتلت مارشو غلق أزدنغل لارم سي ليرم وي فولكلور حخي إشتا أدمال إل سين ميخليخ تيرشيخا ديشر خوي وي تخنا دوق خامي تواركشو ديشنش ديخ كوين دالا يحتو بولشو قطع وي وروك يرزوريو أدي كويلشو